Tere kõigile, kes te vaatate meid veebi vahendusel ja tere kõigile, kes on kogunenud siia Ugala teatri kohvikusse. Meie juubelihooaja kolleeg kohtub kolleegiga vestlusõhtud jätkuvad täna pärast väikest pausi, sellepärast et meie kevad, meie juubelihooaja lõpp on tulnud arusaadavatel põhjustel natukene teisiti kui tavaliselt. Me lootsime, et me saame neid vestlusõhtuid pidada kohvikus koos publikuga. Paraku on olud täna sellised, et turvalisem on meil kohtuda veebi vahendusel. Sellest ei ole midagi, sellepärast, et me juba selle nädala alguses alustasime Ugala teatris proovidega ja me loodame augusti alguses, 7. augustil meie suvelavastuse Katkuhaua esietendusel teiega juba ka näost näkku kohtuda. Aga senikaua, kuni see veel võimalik ei ole, siis on meil siia kohvikusse kogunenud täna kalleid kolleege, kes oleksid toeks meie tänastele külalistele. Aga enne seda ma soovin kõigile, kes meid üle veebi vaatavad, öelda suur aitäh selle eest, et te olete sellel teistmoodi ajal olnud meiega, olnud meile toeks, avaldanud meile oma toetust ja olnud ääretult kannatlikud ärajäänud etenduste piletite ümbervahetamise ja kõige sellega, mida see kummaline ja veider aeg on sellel kevadel kaasa toonud. Nagu ma ütlesin augusti alguses, loodetavasti kohtume teiega juba näost näkku, aga nüüd me alustame veebi vahendusel kohtumisõhtuga kolleeg kohtub kolleegiga ja mul on väga hea meel tervitada siia kahte meest, kahte Ugala teatri näitlejat, kes mõlemad on proovinud ka lavastajateed. Mõlemad on proovinud pedagoogiteed, mõlemad on kirglikud jalgpallurid. Teie ees on Martin Mill ja Vallo Kirs. Tere! Tere õhtust siis minu poolt ja tere õhtust, sul on see mikker ära kukkunud kõrvad. Üks. Ei, siit on ära kukkunud. Sa oleks pidanud teibi siia taha. Aitäh sul, Martin. Ma panen kohe paika. Aga oleme me kuulda? Üks. Jah, oleme kuulda, jah. Nii. Tere, Martin. No tervist. Noh, ole terve. Sul kukkus ära jälle. Ma ennem ütlesin ka teistele, et ma ei ole täitsa kindel, et kas see vesi on nagu väärtustatud ilma trikkideta, sest et Martin on teada tuntud selline, kuidas see eestikeelne mõiste on siis, trikimeister, et teeb selliseid asju, et vahetab laval mõne rekvisiidi ära või paneb selle kusagile peitu või teeb aksist mingisuguseid asju. Tuleb sul midagi meelde konkreetselt? Mul tuleb üks kord meelde, ma ise ei olnud küll laval, aga ma tean, et minu lavastuses ema oli õunapuu, ühes lavastuses veel UBB-s, kus see siis esimene tseen on see, kus kohas sinu garderoobikaaslane Tanel Lingi peab pildistama oma surnud ema, kes on seal külmkapi taustal, külmkapi kõrval. Ja aksis on siis Martin Mill ja selle pildi peale siis jäi Martin Mill oma palja persega. Ja, katsusin see jääda tõsiseks see juures. Hea küll, ma usaldan sind, jah, terviseks. Terviseks, jah. Ei teagi nüüd, kuidas seda asja siin peaks siis edasi hakkama kerima, et ma siis teen siis otsa lahti ja siis vaatame, kuhu see jutu järg meid veab. Ma ei tea, ma olen kuidagi võtnud praegu sellise asendi siin, et justkui ma hakkaksin, oleks mina nii-öelda justkui Urmas Ott siin ja mul on külas kuulus lavastaja ja näitleja Vallo Kirs. Aga ma ikkagi üritan sellest kuidagi lahti saada. Vallo, siis räägi, et kus sa pärit oled? Mina olen pärit Rakverest, sündisin Rakveres,
1987. aastal. Jah. Ja Viljandi linnas olen nüüd alates 2013. aastast, siis kui tulin Kultuuriakadeemiasse siia õppima. Aga siis olid sina juba siin linnas paar aastat teatris toimetanud. Jaa, siis ma olin juba, 2010 tulin mina Ugalasse, 2008 tulin mina Ugalasse. Ja. Ma enne seda kohtumist ma lugesin ühte artiklit. See oli artikkel aastast, see võis olla, mis aasta see oli, kus kohas sa tegid oma esimese debüüdi lavastajana? Ma ei tea, millal see... Sinu esimene debüütlavastus Ugala teatris lavastajana oli lavastus Klapp. Ei, no ma ikka päris üksinda seda ei teinud. No jah, koos Kadriga. Koos Kadriga ikka ja Kadri oli ka. Et me tegime selle ikkagi koos, jah. Ja seal sa ütlesid sellise lause, et ma ei ole küll hea parodeerija, aga kui ma peaksin kedagi parodeerima, siis kõige suurem väljakutse oleks parodeerida Martin Milli. Jah. Ma mõtlesin, lugesin ja siis mõtlesin, et ma viskan selle kohe nagu õhku, kui selline variant on, et kuidas see oleks parodeerida Martin Milli? Väga lihtne. Ta on väga lihtne karakter on tal. Aga samas üldse ei ole. Et ma ei tea. Mul ei ole õrna aimugi, kuidas sa ise ennast siis parodeeriksid? Ei, ma ka ei tea, ma ka otsin seda formaati veel, et kuidas meil see vestlus siin... Ma olen mõnes mõttes tegelikult, kui sa niimoodi mõtled, siis ma olen tegelikult mõelnud küll selle peale, et mis on nagu sellised, et kui ma parodeeriksin või kui keegi tahaks mind parodeerida ja ma näeksin, et ta parodeerib mind või teeb mind järgi, siis ma arvan, et see oleks midagi sellist. Või kuidagi niimoodi. Aga midagi sellise suust küll ei tule. Ta ei ütle midagi. Aga kes on Martin Mill, kui niimoodi paari lausega kokku võtta? No mina tulen Tallinnast. Mina olen Tallinnas elanud 25 aastat, Tallinnas, Nõmmel. Ja mina peale kooli lõpetamist kohe tahtsin tulla Viljandisse. Sest et mulle kuidagi tundus, et ma tahan Tallinnast ära tulla. Ja muidugi mul oli ka peale kooli ka muid variante, aga siis helistas mulle üks tore inimene umbes öösel kell 3, sõimas mu seina külge kinni. Ma magasin ja siis ta helistas mulle ja ta sõimas mu seina külge kinni, kui ta kuulis, et mul on teised plaanid, et ma võib-olla ei tule üldse Viljandisse, mul oli vahepeal ka muid mõtteid, aga siis ma ikkagi, ja siis ta selgitas mulle ja mul on väga hea meel, et ta seda tegi, et ta helistas ja ikkagi ümber veenis mind, et ma ikkagi tuleksin Viljandisse. Et siis, kuigi mul oli kohe alguses plaan tulla, aga siis ma hakkasin natukene mõtlema, aga siis ikkagi otsustasin, et tõepoolest, et siia ma tulen ja minu meelest oli see suurepärane käik minu elus, mida Martin Mill on oma elus teinud, et ta tuli Viljandisse ja on siin ennast kenasti sisse seadnud. Meil vahepeal kindlasti on mingid vaatajanumbrid juurde kogunenud. Ja vaatajanumbrid tuleb kohutavalt. Ja võib-olla paljud ei tea ju, et sul on ju Viljandiga tõenäoliselt on ka varasemad seosed, et enne siia tulekut, sul on ka, kus sa kogu aeg ka toimetad ju, sa muudkui ehitad maja ja parandad ja remondid ja... Ma parandan. Ma käisin eelmine nädal sul abis pahteldamas ühte tubaso seal. Ja ma õppisin pahteldama. See on suurepärane, see aeg, sellest ei maksa muidugi praegu pikalt ju lobiseda, kõik räägivad sellest. Ja see on juba peaaegu möödas ka või ma ei tea, või tuleb uuesti tagasi, see selleks, aga mõtlesin selle peale,
et ma olen kõvasti remonti teinud, ma õppisin siin lage ehitama ja seinu ehitama ja kõiki asju ja pahteldama ja kõik sellega, kõik, mis kaasneb ja millised ehitusmaterjalid on olemas, see on lihtsalt imeline, ehituspood on imeline, minge sinna. Mis su lemmik on? Mul on, mis mul viimati, mul oli KV40 on päris hea materjal. Ja, KV40 või VKL40 on ka hea. Siis Rockwool Super on super ja aga et ühesõnaga jah, et see on ikkagi tundunud mulle selline või ma olen ise nagu tajunud, et ta tekitas ikkagi minus mingisuguse sellise justkui nagu meditatiivse oleku, sest et mitte midagi ei pea tegema. Ja see on minu meelest... Sa räägid nüüd sellest? Jah, sellest pausist. Sellest kahekuusest tohutus pausist, jah. Et see oli ühel hetkel muidugi, alguses oli muidugi keeruline, aga jah, ta tekitas sellise oleku, et ma ei tea, tegelikult ma ei tea praegu täna kolmapäev, jah. Jah, et mis päev on või mis kell on, et ärkasin üles, siis oli valge ja läksin magama, siis oli pime ja niimoodi päevad läksid ja et see oli, või see on suurepärane aeg, see kestab veel, et mul on praegu proove ka ei ole, nii et ma mediteerin edasi ja ehitan. No see ehitamine on meil üks ühisosa, meie armastus ehitamise vastu, et mulle üldse ei meeldi, aga ma lihtsalt pean. Siis keegi teine ei tee. Ei, aga ongi nii, et kui ise ei tee ja tegelikult sa saad selle käigus, sa saad igasugused nagu oskusi omandad ja kui hea tunne see on, kui sa tead nagu millest sinu korteri või maja sein koosneb, mis materjal millele järgneb ja sealt edasi on ju juba hakkad ise juba ehitama, nagu projekteerima ja et saad ise maja ehitada. Kasvuhoone ehitasin ka. Jah. Eelmine suvi sa ehitasid ju ka selle mängumaja. Ühe mängumaja ja siis ehitasin eelmine suvi ühe kasvuhoone veel. Aga see kasvuhoone jäi väikeseks, sellepärast, et sinna ei mahtunud taimed ära ja ma ei mahtunud ise sinna sisse enam. Seal olid need tomatid kasvavad vaata niimoodi üles ja siis neid peab kärpima, aga nad kasvasid nii kõrgele, et nad läksid niimoodi ühele ringile ja siis läksid veel teisele ringile ka niimoodi. Ja kurkidega oli sama lugu. No nüüd ma ehitasin niimoodi sisse, sellise, et ma ehitasin nagu suuremaks selle kasvuhoone. Kõrgemaks ja laiemaks ja niimoodi. Tegin teega sisse. Kuidas tundub praegu, kas on jälgitav? Aga tuleme tagasi selle ehituse juurest nüüd ikkagi selle juurde, et me oleme ikkagi ju Ugala teatri näitlejad. Et mis oli näiteks sinu esimene roll Ugala teatris? Piloot. Jaa, seal on üks lahe repliik, mis sul oli. Isa, ma lähen lendu. See oli ka minu ainukene repliik selles lavastuses. Kus sa lähed? Teeme selle koha. Sa tuled alla sealt, eks ole? Kujuta ette, sa tuled alla sealt? Kohvriga. Jah, nii. Siis Tanel Ingi jääb seisma nii. Kus sa lähed? Isa, ma lähen lendu. Ja sellele eelnes terve, see oli lavastuse kulminatsioon, selgelt. Sellele eelnes siis terve etendus, kus kohas ma olin poodiumi peal ja jälgisin mängu. Ja esimese tööna professionaalses teatris kaasa lüüa, see kogemus. Ma mõtlesin, mida sa tegid seal? Mille peale sa mõtlesid seal üleval? Ma mõtlesin ja elasin kaasa ja valmistusin selleks kulminatsiooniks. Üle ei valmistunud? Vahel üle, vahel all, igat pidi. Sa tead seda momenti, et kui sa lähed sinna selle vettehüppetorni niimoodi sinna sellele viimasele astmele, eks hakkad sealt niimoodi otsustada, et nüüd hüppan, aga ikkagi ei hüppa. Ja siis vaatad ja siis saad aru, et see moment on möödas, millal sa tegelikult oleks võinud hüpata. Tead seda, jah? Ma tean seda. Sul oli ka seda momenti seal üleval? Aga ikkagi tuleb minna.
ei, see ei, no ma olen selles mõttes, mul lööb kohe ikkagi nagu see, et ma olen suhteliselt, esiteks kohe, mul lööb Viljandi rand ette, et ma ujuma näiteks üldse ei julge minna, sest et ma kardan, mul on külma vett, aga ei taha. Ja siis ma käin seetõttu harva ujumas ja vettehüpped on ka, et ma kardan kõrgus ka natukene, et siis on nende vettehüpetega on küll niimoodi, jah. Aga teisest küljest jällegi vettehüpetest rääkida, siis kõige lahedamad asjad nagu sünnivad just siis, kui sa nagu pea ees vette hüppad, nagu täna näiteks praegu siin. Et see on, minu meelest on see formaat vestlemiseks nagu tohutult nagu põnev, aga samas on see pea ees vette hüppamine, et meid jälgivad inimesed ja ma näen siin 1, 2, 3, 5, 7 ja siin on 1, 2, 3, 4 pead, kes vaatavad, aga tegelikult on seal kauguses veel kuskil nagu inimesed vaatamas, et see on ja Räägi. ja teisest küljest on nagu see, et et siis sa nagu ei saa nagu kontrollida nagu nende pealt, et mis nemad seal tunnevad. Tõenäoliselt nad teevad süüa või... Ei, nad kuulavad väga tähelepanelikult, mida sa räägid praegu. Aga ma ei näe. Ei, sellega on see, nad tegid, vaata muusikud tegid ju väga palju kontserte sellel ajal praegu siin, eks ole. Keegi, nad ei saanud üldse aru, kas keegi vaatab neid või mitte. Ja kas sa... Mul oli remonti tehes mõnikord selline tunne, et justkui nagu keegi jälgib mind. Et kui ma jah, see oli jah. See kuklakas oli teinekord, neid tuli lihtsalt nii palju. Kogu aeg oli Facebookis või siis YouTube'is kellegi muusiku või mingisugune asi ja siis ma olin Arvet. Et siis mul tekkis küll ja vahepeal selline tunne, et kui ma olen ju tegelikult harjunud õhtuti kell 7 lavale minema, et siis oli see, et ma siis oli teinekord see tunne, et kui keegi jälgib mind, siis ma proovisin hästi teha. Hästi usutavalt, mingid, ma ei tea, ma ehitasin seal lage tegin, siis panin laekarkassi ja siis see oli selline tunne, nagu oleks esietendus. Ma olin väga närvis. Mul polnud mitte kunagi niisugust tööd teinud. Teoreetiliselt teadsin, kuidas see käib, aga see oli, mul ei ole ikka ka aastaid sellist närvi olnud. Ühegi esietendusel ei ole ka sellist närvi olnud, kui ma hakkasin seda tegema, siis ma mõtlesin, et võib-olla see ei jää sinna lakke kinni kõik, mis ma pärast sinna, mis ma tahan sinna panna, eks ole, kõik karkass ja vilja, eks ole, kõik see värk ja lauad pärast otsa sinna. Aga siis mul oli selline 2 päeva reegel, et ma tegin seda niimoodi, et mul oli 2 päeva reegel, et kui 2 päeva pärast kõik need asjad, mida ma olen seina või lakke pannud, et pole alla kukkunud, siis on hästi. Ja siiamaani on laes ja seinas. Ja on. Sa panid lage esimest korda ja siis, kui meie Ugalasse tulime, siis me panime Raiduga esimest korda parketti seal Ugala suitsuruumis. Ma võtsin selle üles. Päriselt? Jaa! See oli vaja seda materjali või? Jah. Või, no jah. Aga meil on ju peale selle ehitamise on veel teemasid, mis meid seovad, milles sissejuhatuses mainiti, et mida me juba puguselt olnud näitlejad oleme Ugala teatris, me ei ole veel väga rääkinud sellest, et me oleme ka mõlemad ka lavastanud, eks ole, ja siis, mis veel sissejuhatuses oli, et meile mõlemale meeldib jalgpall. Sinul on vaade oma kodurõdult ju suisa kogu aeg, 24H jalgpallistaadionile. Jaa, see siis, kui oli paus sees, et keegi lubatud jalgpalli väljakule, see oli hästi rahulik aeg. See oli rahulik aeg, sest et pühapäeva hommikuti kogunevad sinna väga kirglikud jalgpallurid, kes on väga kõva häälega ka veel. Viljandi veteranid. Need on Viljandi veteranid, jah. No seal on see, et kõik see, mis nädala jooksul on sisse kogunenud. Jaa, seal tuleb siukse purakaga välja. Terve Viljandi kuulata. Aga jaa. Aga tead, ma käisin nüüd üle pika ja nüüd on trennid jälle lubatud ja saab mängida. Ja see esimene trenn jalgpalli mängida, kõige esimene trenn oli selline, kus kohas me hoidsime seda 2+2 reeglit, tegime nagu söödiharjutusi ja kõik see,
noh, see oli selline soojendus. Aga siis, kui järgmises trennis võeti need piirangud maha ja me mängisime 10-10-le, no see oli nagu paisu tagant lasti see torm valla, noh, see oli võimas elamus, nagu üle 2 kuu uuesti jalgpalli mängida. Noh, ma kujutan ette, et kui neid nüüd üks kord lavale lastakse, et siis on umbes mingi sarnane laske juba. Saaks juba. Tehke midagi. Ja see küünarnukk sinu põses ja noh, see igikaelaauk sinu näos ja kõik. Sulle meeldib siuke värk, ei, mulle ka tegelikult hea, aga mina näiteks pole mitte kunagi, mulle väga meeldib jalgpalli mängida, aga ma ei ole kunagi trennis käinud. Sest ma mõtlesin, et kuna jalgpall on siuke väga loominguline mäng, et siis seda ei ole võimalik kuidagi treenida. Et sa lihtsalt kas oskad või ei oska. Tõsi. et see lihtsalt, mulle tundus, et see on nii tuim töö, et sa pead lihtsalt jagad söötu kellelegi. No, aga kui sa seal väljaku peal jooksed ja sa näed, eks ole, et sa pead söötu andma, siis on ilmselge, et sa söödad. Ja. Aga see, et see mängu ilu ei kaoks ära nende selle trenni sisse, nagu, et sa pead sellist tuima tööd ka tegema, mida tegelikult on äärmiselt vajalik, eks ole, tehnikat terjutada ja kõik nii. Aga mulle see ei meeldinud ja mul jäi see jalgpallitreeni kahjuks ära. Mina mängisin korvpalli. Sest ma ei osanud seda. Siis ma pidin trennis käima. Aha. No jaa, aga teisest küljest igal alal on vaja trenni teha, aga teisest küljest jah. Kuule, ma hakkasin üldse mõtlema, miks sa üldse tahtsid teatrikooli tulla? Sujuv. No jah. Mis variante sul veel oli? Ma esimest korda teatriga kokku puutusin kuskil 7.-8. klassis näiteringis. Sina ju ka kunagi andsid siin Ugala noortestuudiat, et püstitasid või istutasid selle esimese nagu seemne noortesse. Neist üheski kahjuks ei saanud, praeguseks hetkeks pole saanud näitlejaid. No võtta, aga kindlasti see andis. Aga nad on väga tublid inimesed. Vaadet ja perspektiivi, kõik esinemisjulgust. Aga jah, et see võib-olla siis sealt läks, mulle meeldisid lihtsalt need inimesed, kes seal näiteringis olid. Ja siis ma tundsin, et kuidagi nagu lahe, tahaks nende inimestega koos olla, koos teha asju. Aga teisest küljest, koroona ajal, näiteks nüüd selle perioodi ajal, ma avastasin, et mina vist olen nagu täitsa huvitaval kombel ikkagi natukene nagu introvert. Et mulle sobib see, et mulle sobis see aeg nagu ka üksi olla. Et mõnes mõttes kogumiseks nagu hästi vajalik, aga jällegi nagu et nii ja naa, et mulle meeldivad nagu vastuolud inimeses. Aga kui sa küsisid, et sealt sai alguse ja siis ma proovisin teatrikooli tulla. Esimest korda ei õnnestunud ja siis teist korda õnnestus. Sa proovisid alguses lavakasse? Jah. Ja siis ma käisin vahepeal Londonis ja elasin seal pool aastat ja siis McDonaldsis töötasin. Vau! Kuidas oli? No, oled praegu ka Mäkis käinud? Mäkis. Viljandis ei ole, aga ma olen Hessis, seal on käinud. Viljandis on Hess. Tegid purkse Londonis? Ei, friikartulid. Ma olin friikartulite peal. Ida-Euroopa oli friikartulite peal, Bangladesh ja India olid letide taga ja Aafrika oli köögis. Siuke rassistlik süsteem oli seal. Päriselt? Jaa, aga siis vahepeal vahetusin, mina sain leti taha lõpuks ja olin kuu parim töötaja ka. Ongi, jah? Said sa mingi preemia ka? Ma sain seinale diplomiga niimoodi raamis. Ja pilt ja kõik ja värk? Ja minu ülemus oli Osama. Liibanonist pärit Londonis sündinud Osama? Väga lahe. Sa ei teadnud seda lugu, jah? Et ma olen niimoodi. Ei, ma teadsin küll, aga ma Osama kohta midagi ei teadnud. Ja seal olid suvepäevad tulemas. McDonaldsi, need ketid oleks kokku tulnud ja jalgpalliturniir. Ja nad teadsid, et ma mängin jalgpalli ka. Ja nad väga tahtsid, et ma jääksin, aga ma ütlesin, et ma pean Eestisse tagasi tulema. No aga võib-olla...
no võib-olla oleks kusagil praegu, mine tea, eks ole. oleks skaudid märganud mind, praegu seal Premier League'is. Vabalt. Ei, mul tegelikult oli unistus kunagi jalgpalli mängida. Aga teater tuli vahele? No selles mõttes on ju väga sarnased mängud tegelikult, teater ja jalgpall. Et mõlemad on meeskonnamängud, et ega sa üksi laval ei tee midagi, et sul on terve nagu meeskond, töötab selle nimel ja see palli söötmine. Tuleb osata sööta. Ja tuleb ka siis üks kuiva trenni ka vahel teha. 2 kuud, mis me teeme, harjutame teksti ja õpime ja paneme neid suhteid paika ja siis 2 kuud paneme suhteid paika. aga kus sinul see pisik tuli? Mul tuli spordipoist Nõmmelt. Jaa, mul tuli täitsa, see kõik tuli nii ootamatult ja kogemata, ma pidin minema peale põhikooli lõppu, tahtsin minna spordikooli, aga siis ikkagi see asi langes ära, sellepärast, et minu kallis sõber Sass, kui sa asja vaatad, siis ole tervitatud, ütles mulle, et kuule, et tule minuga kaasa, et seal Tallinnas vanalinnas on üks tore teatrikool või üks selline kool, kus siis saab minna humanitaarklassi ja seal on teatrikallakuga, et tule sinna, aga ma polnud selleks hetkeks ühtegi, ma olin teatris küll käinud, aga ma polnud nii-öelda üheski näiteringis kui sellises polnud käinud. Ja siis ta palus, et ma küsisin, mis seal tegema peab, siis ütles, et õpi pähe üks luuletus ja üks proosapala ja siis ma võtsin endale ühe luuletuse, aga seda ma ei teadnud, mis asi proosapala on. Mul pole õrna aimugi, mis asi on proosapala. Kus ma selle leian? Ei, ma ikkagi siis lõpuks sain selle proosapala ja siis seal oli Lembit Peterson oli siis selle teatri haru juhataja ja siis ta võttis mind sinna lahkesti sinna kooli vastu või sinna teatriklassi ja siis ülejäänud siis ma käisin seal selles teatriklassis koos Sassiga aastakese. Aga siis kuidagi olukorrad muutusid. Ja siis nagu Sass on ühes intervjuus öelnud, et see sõber Sass, kellega ma siis sinna kooli koos läksin, on see, et me Martiniga lülitasime ennast põhiõppest välja. Väga elegantselt. Jah, siis me läksid selle kooliga teed läksid laiali ja siis läksime teistesse koolidesse. Tead, ma vaatasin siia tulles veel ka, guugeldasin sind ja siis vaatasin, et sa oled ka paljudes filmides osalenud. Siis ma leidsin ühe ühisosa veel. See on värskendatud, mulle saadeti siin paar kuud tagasi meil, siis ma saatsin neile, et mis ma kõik jälle veel teinud olen. Ma polegi vaadanud. Kas nad värskendasid seda? Ma ei tea, aga üks esimese näiteks oli Sigade revolutsioon. Jaa. Ma ei tea, kas sa mäletad, ma ka osalesin seal Sigade revolutsioonis. Sa olid Massis vist, jah? Ma olin seal selles Krootuse rühmas. Elitaarses Krootuse? Ei, see oli Hundissaare, oli need ilusad ja modellid. Me olime seal, see need hipid, aga ma olin seal jah, peaaegu peaosas. Olid sa kaadris olid ka mõnikord näha? Kusjuures tegelikult seal kutsuti veel, et osaliselt, seal oli vist mingisugune tseen, kus kohas jäeti... Jah, ma ei... Aga seal olid mõned öövõtted, kus kohas hüüti lihtsalt, magasime seal telkides, siis hüüti, et kõik võttele, kõigil on lõbus, lõbus. Aga siis massiosalised lihtsalt olid peitunud telkides, sest massiosalised jaoks see oli üks lõbus siukesed suvepäevad lihtsalt. Mis on lõbus? Ei oligi lõbus, tegelikult oli väga tore aeg, aga lihtsalt ma mõtlen, et meil oli see suur sõjaveetelk, kus me elasime seal oma kambaga koos, aga te elasite seal telklas ju. Oma nendes presenttelkides, mis lasid ju vihma läbi ju. Ei, oli või? Muidugi olid, need kõik olid selline nõukaaegsed, need nagu vihma sadas, eks ole, nägid, et see nire tuleb, aga nii kui näpuga puudutasid, sa hakast... Ma seda ei mäleta, vist olid, jah.
Ma mäletan, need võrguvõistlused seal toimusid suured ja Condensed B, ma mäletan, sest et see oli 2 nädalat olid ju kinni ja siis sa tahtsid lihtsalt lõpuks mingil hetkel nagu saada energiat, siis see pood oli sealt 5 kilomeetri kaugusel, siis sealt käidi toomas niimoodi. Jaa, mina ikkagi käisin oma kalli sõbra ja hilisema selle kursavenna Uku Uusbergiga käisime ikkagi hüppes. Me käisime Tartus, käisime hüppes. Sest et me sõitsime häälega, läksime minema sealt. Me teadsime tegelikult, et meil on vaba aega ja et meil ei ole paar päeva võtta päevasid ja siis käisime Tartus ja me panime punased särgid selga ja kõik autod võtsid meid peale. Jaa, see oli väga hea. Aga jah. Aga sul on veel olnud, mis sinna märkimata on jäänud sinna tabelisse, mis on üks hiljutised filmi rollid on olnud sul? Mõned on veel olnud. Ei, märkimata ei ole midagi jätnud, nad kuidagi tahtsid, see Wikipeedia või see kuidagi see inimene pöördus, et ta tahaks nagu midagi isiklikku teada, aga ma ei saanud aru täpselt, mis see isiklik on ja siis ta kuidagi, et mida ma veel nagu teen justkui, et ma ei tea, ma kirjutasin väga lakooniliselt, et mida ma siis nagu veel teen. Ma ei tea, võib-olla tahtis midagi rohkem isiklikumat teada. Ja ma mõtlesin just, et kui sa vaatasid, ma pole kaua aega vaadanud ennast Wikipeediast, et Ei, ma Wikipedia ei vaadanud, ma vaatasin imdb.com ja filmi efis.ee. See, jaa. Seal oli niisugune nimekiri. Aga sa oled ka filmis mänginud? Jaa. Peale Sigade revolutsiooni? Jaa. Ma pooli ajal, kusjuures mängisin ühes niisuguses noorte filmis Ilmar Jaak režissöör Klass. Seal mängisin peaosa. Seal mind ei olnud. Ja see on suhteliselt ainukene niisugune suur ja siis oli pikk tühja maad, aga siis niimoodi tudengifilmides olen nüüd jälle uuesti mänginud ja on ikka kutsutud ka. Ja siis tuli Tulnukas ka ju? Jah, kusjuures see on väga tore, et seda Rasmus Meripuu? Jah. Ta müüs kõik oma kitarri maha, et saaks seda teha ja see oli väga lahe kamp. Jaa, see on väga lahe film ka. Ongi? Mitu korda vaadanud seda. See tuleb nagu lainetena aeg-ajalt nagu tagasi, kus nagu märkad, et inimesed jagavad seda jälle ja meenutavad neid lauseid, kuulsaid lauseid seal ja et see Sul tuleb mingi hea lause ka meelde, mis sul oli või? Hiljuti meenutasin seda Ojari lauset, et aga mul endal ka. Minu enda, mul oli, kui ma õppisin ajalugu Tartus, siis oli üks kursavend, kes jalutas oma tüdruksõbraga seal promenaadil, selle Emajõe ääres. Ja siis märkab mind kauguses hüüab, ei, Vallo, tšau, tule siia, Ja siis ma läksin siis tema juurde, vaatan pruudiga käest kinni, jalutavad Emajõe ääres, kuule, ütle seda lauset, kuule. Mis lauset? Seda tulnuka lauset, ütle. Sa tal tisside vahel oled pannud. Ja just täpselt seda. Kuule, olgu, aitama. Tšau. Kusjuures ajaloolastega on meil üks väga vahva kamp. Ajaloolastest me kuidagi nagu niisugune tuumipunt, kes saavad 2 korda aastas kokku, ühe korra suvel ja ühe korra talvel. Kui ajaloolased, kui minu kambast, kui te vaatate, siis ma tervitan teid. Nad on nüüd kõik mööda ilma laiali, kes on Pariisis, 2 tükki on New Yorgis, üks on Tartus, ja siis nüüd siin selle perioodi ajal, kui te tundsid neist puudust, siis me ükskord vestlesime niimoodi, on see Facebook chat või Zoom või niimoodi, ja siis jällegi niisugune väga nagu oled tükk aega nagu seal oma kodus eraldatud selles isolatsioonis ja siis näed, kuidas
ongi need sinu inimesed on, kes on Pariisis, kes on New Yorgis, kes on Tartus ja sel hetkel see Tartu inimene oli veel valvas piiri, Läti ja Eesti piiri. Oli niisugune hetk, kus kohas oli vaja valvata Läti ja Eesti piiri. Ja siis me kõik vestlesime niimoodi ja olime kõik seal ühise ekraani taga. Jälle üks niisugune nagu unustamatu hetk nagu. Et soov tegelikult jälle uuesti kokku saada ja siis niimoodi veebi vahendusel tegelikult on võimalik. Ma ütlen, et tegelikult see aeg on olnud nagu päris rikastav, igatepidi nagu. On. Ma sain kodu koristatud näiteks, mul on kõik asjad on, Jysk on kõvasti raha teeninud sellega, et ma olen vist kuskil 100 euro eest ostnud neid plastikkaste. Siis sorteerinud ära kõik, et see on beebi asjad kuni poole aastaseks saamiseni, siis on pool aastat kuni aastaseks saamiseni ja mänguasjad ja talveriided ja suveriided ja ma ei oska niisugust asja teha. Aga koristasid ikka? Sorteerisid vanu asju, vaatasid mingid albumeid ja... Päriselt? Ei. Ma ei mäleta küll, et ma oleks midagi sellist teinud. Aga et nad koristasid ja viskasid ära mingeid asju ja siis tundsid, et et ma sain natuke kuidagi kergemaks mingitest asjadest. Ei, ma avastasin, et minu riidekapi sisu on enam ei olnud täidetud tööriietega. Nagu katkised dressipüksid ja särgid, mida siis paned kiiresti selga endale ja siis lähed aeda midagi tegema. Midagi jälle parandama. Aga need kulusid ära iseenesest. 2 kuuga ma kõndisin ühed jalanõud läbi küll. Täiesti sodiks. Selle perioodi ajal? Jaa. Kuidas nii? Et muid asju ei kandnud? Ei, polnud tarvis. Ma arvan, et Viljandi poemüüjad arvasid, et ma olen kusagil ehitusele tööle läinud. See on tore, jah, niisugune zen, et sa võtad ühe selle projekti ette ja siis nagu eladki selles rütmis ainult. Ma nüüd ise plaanin, tuleb meil juulis äkki saame uuesti puhata natukene, siis meil on plaanis tagumise toa remont teha. Et siis seda, aga seal ei ole midagi leiutada enam, seal on sellest nagu teada värk, et kavatseme selle lae nagu maha võtta, siis sealt see vana tolm maha ja siis kavatsen seda sinu nippi kasutada, seda, et OCB-ga sein ja siis sinna peale pahdeldada. Jah, ega see lõpptulemus kõige parem ei ole, aga okei on. Tundus, et see on hea mõte sul. Jah. Ma kindlasti panen kõvasti pahtli. Kuule, meil on see küsimus. Ma ütlen vahele selle, et publikul on, need, kes vaatavad veebi vahendusel, neil on võimalik ka küsida küsimusi ja nad võivad kirjutada oma küsimused kommentaariumisse Facebooki. Te rääkisite enne seda, et te teete näitlejatööd, lavastajatööd, jalgpalli, eks ole. Kui te teete näitlejatööd, kuidas te töötate? Selles mõttes, et okei, et 2 kuud panete suhteid paika. Aga kuidas te ise kodus töötate, kui te üldse töötate? Rääkige natukene sellest. Jah, Martin. No kuidas sul on sellega olla? Tänagi meil algasid just esimesed lugemised siin sügisel esetanduva lavastusega Võrku püütud, mille lavastab Tanel Joonas. Ja siis jäin pärast proovi ja markeriga tõmbasin oma tekstid üle ja siis fikseerisin mingisugused märkused ja mingid ülesanded, mis proovis selgusid. Ja siis üritad neid järgmine proov jälle nagu realiseerida. Praegu etapp on niisugune lauatagune etapp, et siis praegu on nagu selline lauatagune periood. Ja siis on teksti õppimine näiteks, ma olen vahel, sa tead seda Pissiva poisiparki, mis on Kalaga poisipark Viljandis, mis on meie majade vahel sisuliselt. Seal ma käin näiteks teksti õppimas, kõnnin mööda ringiratast seda purskkaevu, siis õpin teksti. Mina ei teagi tegelikult, kuidas see töö käib või kuidas seda kõike tehakse.
või noh, selles mõttes ma ei võta nagu mingit erilisi aegu, ma mõnikord muidugi vaatan teksti ja kõike nii, aga kõik see, ma ei oska sulle öelda, kuidas see käib. Ma ei tea, ma ei võta nagu, ma tegelen nüüd selle asjaga nagu kodus. Ma ei teagi, see nagu kõige paremini, mulle tuleb nagu see mingi asi või eks ta tekib lihtsalt see mingisugune pinnas proovide jooksul või kui ma mul selles mõttes ei tule mitte midagi siis, kui ma lihtsalt niimoodi istun ja nüüd mõtlen, mida ma nüüd teen. Ta lihtsalt kuidagi, kõige parem on lihtsalt teha mingit täiesti, mingit muud asja, minna, ma ei tea, lihtsalt toimetada midagi õues, midagi tassida, mingit kive või midagi, siis tuleb justkui või lihtsalt ühe koha peal istudes, mitte midagi teha, lihtsalt tuleb, ma ei tea, mismoodi see tegelikult see töö käib või kuidas see rollide tegemine käib või ta lihtsalt, ta kujuneb lihtsalt. Mul muud vastust selleks ei ole, ma ei tea. Okei, aga kui te olete mõlemad lavastajatööd ka teinud, aga kui te hakkate, kui te mõtlete selle peale, kust need lavastuste impulsid on tulnud? Kas need on kuidagi, et te mõtlete, laagerdate mingisugust teemat endale hästi tükk aega sees või see tuleb ka kuidagi niimoodi kivetassides sõna otseses mõttes? See tuleb väga palavikuliselt ja see on seda tollel hetkel, kui me Kadriga seda oma klapi asja tegime, siis seda lihtsalt oli vaja teha. Muud moodi ei saanud. Seal lihtsalt see asi oli vaja ära teha. Me panime paari tunniga paika väga palavikuliselt. Niimoodi mina tammusin ühe koha või niimoodi edasi-tagasi ja mõtlesime, et me teeme selle asja ja panime absoluutselt kõik struktuuri paika paari tunniga ja siis hakkasime lihtsalt otsast tegema. Täpsemalt üldse aru andes endale, kuidas see tegelikult käib või kuidas see on. Et ega seal muud moodi, ma arvan, et ei olegi mõtet või ei ole nagu, ikka võib ju punnitada ja kuidagi niimoodi midagi, aga seda lihtsalt, see on mingi asi, mis tuleb lihtsalt ära teha. Ta muud moodi lihtsalt ei ole võimalik, ma arvan. Mul nüüd viimasel ajal ei ole seda olukorda olnud. Nüüd mul tuleks mingi eriline lavastuse idee pähe või et mingi asi, et nüüd on seda vaja ära teha. Ei tea jah, võib-olla ta tuleb. Aga nüüd on kõvasti aega olnud, mingid ideed ikka nagu tekkinud või ei ole nagu, et Tead, ma pean ütlema, et ma selle puhkepausi ajal teatriga üldse ei tegelenud. Ei, mul ei tulnud isegi, ma ükspäev hakkasin mõtlema, et mõnda siis nagu repliiki mõnest lavastusest või midagi, mul ei tulnud mitte midagi meelde. Mul ei tulnud, selles mõttes mitte midagi. Mina sellist lavastaja impulss, et kus kohast materjalid, aga umbes sama vastus ikkagi ka, et mingisugune nii-öelda nagu mingi äratundmine mingite materjalide osas või siis mingite teemade osas, et millest oleks nüüd vaja nagu, millest tahaks praegu rääkida. On niisugune ütelus, öeldakse, et iga lavastaja lavastab mingil määral iseennast, iseenda elu või iseenda elu pealt, aga mõnes mõttes ongi nii, et mingid teemad sinu nagu elus, millega sa ise tegeled ja sellega tahaks sügavuti nagu minna, seda tahaks uurida, sest et äkki seda on teistel ka vaja peale sinu enda ja siis... Aga sa mõtled selle peale ikkagi, et seda on teistel ka vaja? Ikka. Sest et kui minul endale on seda vaja, siis tõenäoliselt seda teistele ka vaja, sest et kui ma ise selle teemaga tegelen, siis tõenäoliselt tegelevad tuhanded teised inimesed ka selle teemaga ja siis lihtsalt otsid seda väljundit, kas seda materjali, seda autorit, kes sõnastab seda, et vahel ja enamasti ikkagi ju kuna meil on väga suur kultuurikiht juba enne meid loodud, siis on väga paljud geniaalsed autorid seda teemat juba lahanud, et siis jõuad kas nendeni või siis on need teemad just aktuaalsed, et tuleb lähiminevikust otsida. Aga jah, et kuidagi teemade lõikes, just et see, et mida tahaks nagu uurida ja mida tahaks öelda. Ega see ei olegi kunagi konkreetne ka, et nüüd ma tahan seda täpselt öelda, aga just et seda teemat tahaks süüvida, sellesse tahaks kaebuda. Ja
ja no ma ise olen mõelnud näiteks lavastajana ka seda, et siiamaani praegu tunnen, et tahaks teha nagu võimalikult erinevaid asju. Et üks minu esimesi lavastusi Jõgala teatris oli, esimene lavastajana oli Kardemoni linnaröövlid näiteks lastelavastus. Ja siis on olnud Tammsaret ja on Dostojevskit olnud ja klassikat ja siis on olnud ka sellist täitsa komöödia. Aga kui sa nüüd mõtlema hakkad selle peale, mida sa siiamaani nagu teinud oled, et kas on mõni selline lavastus, kus sa nagu eriliselt iseennast ära tunned? Ma arvan, et see on igas ajahetkes nagu on erinev. Et et iseennast, ma olen nendel perioodidel nagu seal tegelenud selle teemaga ka ise, siis, kui see lavastus on tulnud. Et, praegu on repertuaaris olev Kuidas minust sai narkomaan. See on näiteks tulnud nii palju näiteks minu enda ellu kaasa praegu, et ma arvan, et paljuski nagu selle lavastuse ajal, mis tegeles siis sõltuvustega, sain ma kuidagi nagu mingisugust sellist jõudu iseendale, et proovida näiteks suitsetamist maha jätta. Ja ma käisin jaanuaris, 13. jaanuaril oli mul mandlioperatsioon, mis oli 1,5 aastat varem ette planeeritud. Ma teadsin, et see tuleb, aga ma ei teadnud, et sellega kaasneb ka see, et pärast seda mandlioperatsiooni ei tohi suitsetada? Ei tohi mõnda aega suitsetada ja siis nüüd ma olengi pausi pidanud selle, et ma ei olegi siiamaani suitsetanud. Ja täitsa tore on jällegi mingisugune niisugune perspektiiv avaneb. Mingid uued lõhnad, maitsed. Ma pidin ka mandlioperatsioonile minema lavaka ajal, aga siis mul olid nad hästi haiged. Ma olin niimoodi, et mul oli isegi seda meditsiini või seda rahvameditsiini kasutasin, et panin endale heeringa ümber kaela niimoodi. Suure salli sisse niimoodi, tohutu suure heeringa. Sidusin ja läksin magama ja siis hommikuks loomulikult oli ta mul siin niimoodi. Aga ja siis mul oli ka operatsiooni aeg oli kinni pandud, aga aga mul oli just operatsioonil pidi olema, ütleme, et mingil esmaspäeval, aga siis oli laulueksam oli kolmapäeval koolis lavakas ja siis ilmselgelt ma poleks saanud seda, tõenäoliselt sa tead, eks ole. Ja ei oleks. Või oleks, aga see oleks hästi huvitav välja näinud. No nii, igatahes, siis ma ei läinud sinna ja peale seda mingit probleemi mandlitega pole. Ikkagi heeringas töötas? Ma arvan, et heeringas, jah. Et sõnaga mandlioperatsioon. Ja. On veel mingid operatsioone sul olnud? Minul näiteks on ninavaheseina operatsioon ka olnud. Mul seda korrigeeriti natukene, lükati paika, sest ma käisin uneuuringutel ja siis teema. Uneuuringutel? No jaa, sest Claudia ütles, et ma norskan. Ja siis ma läksin uneuuringutele. Kas sind pandi magama? Ei, mul anti kaasa niisugune kopsik, mis ma pidin torud ninna ja siis ta mõõtis mu hingamist, kui ma magasin. Okei. Ja siis seal, kas seal on mingi hälbeid ja jah. Kas sa päriselt jäid magama ka või? Sa pidid kusagil... Ei, kodus. Kodus. Sai kõik kodus teha. Koduste vahenditega. Väga lahe. Ja mul operatsiooni olnud. Te olete palju nagu hästi erinevaid töid teinud oma selle teatrikarjääri jooksul. Kui te ise teatrit vaatate, mis meeldib ja mis ei meeldi? Mis on see, mis nagu kuidagi õudselt erutab ja mis see on, mis nagu tekitab jälestust?
mind hirmsasti erutab see, kui keegi ei räägi lava peal. Minu arust see on kõige ägedam, kui keegi mitte midagi ei ütle. Kõige õudsem on siis, kui keegi rääkima hakkab, siis kaob igasugune illusioon ära. Kahjuks. Seda sa oled öelnud intervjuudes ka. Ma pole üheski intervjuus seda öelnud. Ma pole kunagi julgenud seda kõva häälega öelda. Et sul on nagu armastus füüsilise teatri vastu? Vaata füüsiline teater, see on niisugune lai mõiste, aga see on nagu nii imeline teinekord, kui tekib laval kas siis selle mingi alguse muusikaga või mingisuguse kummalise mingi heliga või ilma helita tuleb näitleja lavale ja ta teab täpselt, mida ta tegema peab. Ja ta teeb seda täpselt ja ta teeb seda oma väikeste nõksude ja väikeste pausidega ja seda on lihtsalt imeline vaadata. See on kõik on nagu mingisuguses parimas kastmes mingisugune asi, aga siis tuleb keegi sisse, hakkab midagi rääkima, siis kõik see kooliseb kokku, ma ei tea, minu jaoks on see kuidagi nii, ma hirmsasti teinekord kardan, kui keegi hakkab teatris lava peal rääkima. Ei, ma olen sinuga kaasas küll, et seal on mingi teema, mis minul on endal hästi praegu õhus, on nagu see, et ma janunen teatris mingisuguse sellise autentsuse järgi, et just, et see ei koliseks kokku, et see ei kõmiseks kuidagi või et tahaks kuidagi nagu publikule lähemale tulla või tahaks kuidagi hästi lähedal olla, kuid see on praegu paradoksaalne, sest praegu ei lasta meid üldse lähedale teineteisele, aga jah, et seda saab saavutada nagu, vahel see ime sünnib, et see kuidagi on hästi ilma sõnadeta vahel ja vahel sõnadega isegi ka. Aga jah, et kuidagi mingi kammerliku teatri armastus on mul. Vaat, me rääkisime enne nendest vettehüpetest, eks ole. Et kui see õige hetk läheb lihtsalt mööda, et sa saad aru, et kui ma nüüd ei hüppa, siis ma ei hüppagi, aga nüüd ma ei hüppagi, siis lähebki see asi meelest. Et see ongi see, et ma mõtlengi, et selle peale, et võiks olla et näitleja sisetunne võiks olla see moment, et millal on õige, et tekst võiks olla ikkagi ju, ma ei tea, siin on näitlejaid veel, et tekst on ikkagi ju abivahend. Selgitamaks olukorda, mida muud moodi teatri publikule selgitada ei saa. Ja. Et millal see õige hetk on suu lahti teha. Nojah. Aga jällegi teisest küljest, et autor on kirja pannud, eks ole, ja siis otsida seda, et miks see tegelane hakkab rääkima sel hetkel, nagu, ja miks ta ei saa mitte vaike olla, otsida seda põhjust, siis vahel leiad selle üles, ja siis on ka nagu ilus. Ja muidugi on. Ja. Vahel jällegi mingid dialoogid, lihtsalt tore või mitte tore, või lihtsalt väga, väga suurt salapära ja müstikat tekitab see moment, kui ei ole nagu justkui nagu, sa ei pea nagu rääkima lava peal. Et on selline, kus on lihtsalt tegevus. Ja mingites pausides. Mul oleks täiesti see mõte sassi praegu, ma mõtlesin midagi hästi, mõtlesin, et see on jumala hea mõte, siis ma ütlen selle, aga täiesti metsa praegu. Ei, ma just mõtlesin seda, et kuidas jah, see moment on huvitav. Mida ma tahtsin öelda, ongi see, et kui hakatakse teinekord lava peal rääkima intensiivselt teksti, siis ongi lihtsalt see, et kaob ära üleüldse nagu mingisugune üleüldine kehavalitsus. Käed hakkavad tegema täpselt niimoodi, nagu nad teevad ja kuidas nad on tavapäraselt harjunud tegema. Aga et kui sul ei ole teksti, siis see kõik väljendab midagi muud, midagi minu jaoks huvitavamat, kui hakata ennast sõnadega aitama. Praegu ka tegelikult kuidagi tahaks ka olla orgaaniline, et vesi saab otsa, lähed, paned vett juurde ja me võime seda teha, ma tean, siin on kraan selja taga. Siin on näed joogi vist meile pandud. Sul on oma vesi? Ei, ma ei tea, meil sidrunid, laimid. Kraanist tuleb ka. Aga kuidas seal kodus muidu praegu on olukord? Kodus on normaalne.
Mul on 7 tomatitaime. Sa hakkasid kasvatama? Ja ma hakkasin kõvasti kasvatama. Mul on umbes, ma arvan, 14 paprikataime. Ma panin kõik kasvama, mis pakkides olid. Absoluutselt kõik panin, mida ma leidsin. Paprikad, kõik asjad. Ja siis ma jagasin laiali ka, need ei mahtunud mul kusagil ära. Ja siis ma kodus on praegu normaalne. Sa kirjutasid üks vahe seal, et mis me selle aja jooksul tegime, et oled poisiga palju mänginud, see on meil ka üks ühiosa. Sinul on 7-aastane poiss kodus ja minul on nüüd sügisel saab 2-seks. Ja meil on Joosepiga on kõvad mängud, meil on läinud, tavaliselt meil olid sellised 15-20 minutilised mängud, nüüd meil on üks mäng kestab tund-poolteist. Ja siis Joosep ta teeb niimoodi, et ta meisterdab mingisuguse nii-öelda algpositsiooni, kus kõik hakkab peale. Kas siis ehitab kaljud või majad või autod või lennukid ja siis ta justkui lavastab selle mängu jooksul nagu kogu aeg, et mis toimub, mida sina nüüd ütled ja mida mina nüüd ütlen ja mis sinu tegelane nüüd asjast arvab. Ja iseenesest lihtne, et ma ei pea nagu väga sellega tegelema, et kuhu tegelased jõuavad, aga mõnikord ma saan improviseerida ka, see on väga magus moment. Ma saan ise oma tegelastega teha seda, mida ma tahan. Aga muidu ütleb stopp, nii... Ei, ta on väga taktitundeline, ta ei hakka üldse mingisuguseid nägusid tegema, ta vaatab natuke kõrvalt, siis teeb niimoodi ja siis läheb edasi. Ma nii ootan seda aega, kui ma ka, praegu me räägime ju poisiga tite keeles veel, et ma rääkisin sulle, et me helistame siin, siis kui ma olen pikalt, täna olime tööl ja siis ma helistasin talle ja siis ta rääkis mulle, mis ta tegi oma selles keeles ja siis ta ütles tšau ja siis lõppes kõne ära. Seda ta ütleb, et ta ütleb tšau ja pikad jutud on tal rääkida minuga, aga veel täpselt aru ei saa, aga ma nii ootan seda aega, kui me räägime, et vastata nendele küsimustele, sest need on lõputult neid küsimusi maailma kohta. On. Ja et siis millal vastata ja kuidas vastata ja millal vastata, et küsi emme käest. Kuidas allveelaev töötab näiteks? Tuuma-allveelaev, kuidas töötab? Ämm ütles, et selle peale tuleb öelda, et ma pean selle peale mõtlema. Nii lihtne. Mina küll hakkan kohe seletama. Tal on see, kuidas, mis asi see küsimus oli, tal üks päev küsis, võib-olla, mitte üks päev, aga siin midagi küsis, et kuidas, ma ei tea, kas tuumast elektronid kätte saada või kus ta teab selliseid asju üldse. Aga selliseid nagu maiseid küsimusi ka. Minu käest küsis Ott Aart, meie poeg küsis, käisime Almagros seal Hispaanias reisil teatrifestivalil Nähtamatu daamiga. Siis küsisid mu käest, et ootasime seal retseptsioonis ja siis ta küsis mu käest, et ma olen internetis telefonis just, et sa oled internetis ja, aga kus see internet sinna telefoni tuleb? Ja siis ma ütlesin talle, et see on õhus igal pool. Kus kohas? No sa näed seda, vaata, see on nagu mustad täpikesed liiguvad õhus. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et issand, oota, aga kas ma tohin üldse sükest juttu rääkida? Et äkki õpetatakse kodus mingi teistmoodi. Aga siis mõtlesin, et ei, ikka tohib. Et tegelikult on vaata, mustad täpid õhus ja näed, seal selle katuse peal on arakas, vaata. Ta püüab kinni selle. Et sealt otsast tuleb see mustad täpid. Sel hetkel tundus kõik hästi loogiline. Aga mõnes mõttes on ju õhus internet. On, ja. Et tuleb siis kinni püüa. Ühes filmis oli ka. Õhku internetti täis. See, kes nägi, see muutus ka pärast internetiks. Sa ei tea seda filmi? Ei tea. Väga hea film. Ma mitu korda vaadanud. Mul proovis täna räägiti, et
olevat küsitud, et sõideti mööda teed ja siis need telefoni need mastid jooksevad mööda ja siis, et miks need telefoniliini mastid natuke viltu on autoga sõites? Ju siis telefoniga räägitakse palju. Muidugi. Jah, miks mitte? Jah. Mina jälle kuulsin niisugust lugu, et miks vanadel majadel korstnad viltu on ehitatud. Jah. Sest et siis, kui maja maha põleb ja korsten püsti jääb, siis kindlustusest raha ei saa. Sellepärast on korsten veits viltu ehitatud, et seda maja maha põleb, siis ta kukub pikali. Saad kindlustusest raha. No ma ei tea, kas see on tõele vastab, aga see on tõde. On. Ei tea. Kas publikul on tekkinud küsimusi? Ja minul on tekkinud ka selle ajaga üks küsimus, et kui see 2 kuud on teil olnud, eks ole, et kas see on ikkagi ajusse pannud midagi, et aga kui ma seda tööd ei saagi enam teha, mis ma siis teen? Jah, ma olen mõelnud selle peale. No alguses ei tee ju mitte midagi. No see aeg on möödas, kui sa midagi ei tee, aga ühele hakkama tegema. No, aga et kui enam teatritööd enam sellist, kui nagu me praegu... Öeldakse, et pole vaja, ei saa kokku tulla, polegi vaja. No, ega siis tuleb hakata seda tööd tegema, mis, ma ei tea, mida on vaja teha või? Mida sa tahaksid teha? No vaata, praegu selles mõttes on meil on ikka super mugav olnud. Et me oleme saanud ju lihtsalt passida ja teha täpselt neid asju, mis meile meeldib. Välja arvatud see, et me ei saa riigist välja ja muid, ma ei tea, sugulastele külla igaks juhuks minna, aga see iga oma. Aga ma arvan, et mis ma teeksin? No me teeks remonti tõenäoliselt ja läheks... Ma ei viitsi remonti teha. Aga sa oled ju mõelnud küll. Ma eilsest saadik ma sain aru, et ma ei viitsi. Teatridvärki võiks küll teha nüüd, aga ma ei tea jah, ega kui selles mõttes... Ei selles mõttes... Ega meie ju teatritöö, ka see 2 kuud, mis on pausi olnud, ega see teatri tegemine meie jaoks nagu pole ära lõppenud. Või teatri, me ikkagi nagu loomult ikkagi oleme kogu aeg uurinud edasi seda maailma ja tegelenud nagu sellist maailma jälgimise ja mõtestamisega ja kogumisega, selles mõttes nagu enda loomingu tarbeks. Et selles mõttes, et mul on küll niisugune tunne kogu aeg, et ega see meie nagu töö ei lõppe, ei ole kellaajast kellaajani kunagi olnud ja see kellaajaga ei lõppe ära. Ja mul on ka niisugune tunne, et ega see teater olude kiuste võib ju muunduda, aga ega ta maailmast nagu ära ei kao kunagi. Et selles mõttes, et minul on sisemine veendumus, et see teatrit on inimestele alati vaja. Aga teisest küljest nagu mul on ka nagu see tunne, et kui on vaja, siis ma panen käe külge nagu kus iganes on vaja. No mina olen näiteks mõelnud seda, et ma õppisin kunagi ajalugu, et kunagi oma elus võib-olla, et kui ma enam teatrit teha ei saa või ei jaksa või tahaks pausi teha, et siis ma tahaks oma ajalookraadi ära lõpetada ja paar aastat näiteks õpetada kuskil koolis ajalugu. Ja siis ma kunagi tahtsin saada ka juristiks, juurat õppida. See oli selline periood. Aga kirjandi see inne oli madalam ja siis ma ei pääsenud sinna tasuta kohale. Aga ja juristiks ka, miks sa küsid? Jah. Et tahaks nagu õigluse eest seista. Tahaks nagu aidata
nagu maailma paremaks muuta. Ja siis kas sa arvad, et see õiglus on olemas? Tõde on olemas? See esimene pigem, et ehk siis, et õiglus peaks olema olemas, jah. Et see on küll nagu usk ja lootus sellesse, et on alati õiglus, mille pool nagu mida kaitsta või keda, mingit nõrgemat kaitsta või enda mingitel hetkedel nagu mingit sisemist äratundmist, veendumist kaitsta, et nüüd on et see, teatritöö on tegelikult ju sama asi, et me tegeleme ju ka sellega, et selles teemas ei saa mitte vaiki olla, või tahaks seda nüüd maailmale jagada, avastada koos. Aga tõde, see, kas tõde olemas on, et seda ma olen küll nagu aja jooksul mõelnud nüüd, et see tõde on tõesti väga suhteline, et oleneb hästi palju kontekstist ja inimesest ja kasvatusest aga jällegi ühisosa on alati olemas nagu, või minu arust tuleks otsida nagu ühisosa. Et mis see meie tõde siin praegu selles kontekstis on. Rääkis filosoofiliseks. Ja väga põnev. Aga jällegi, üks filosoof on öelnud ka, et kusagilt kuulsin hiljuti, et ei ole ainult see minevik, mis on olnud, vaid et on ka need minevikud, mida ei ole olnud. Et kui see mõte endale ligi lasta, siis mõnes mõttes see, kes ma ei ole praegu hetkel, ehk siis ma ei ole ajalooõpetaja ega ka jurist, ma mõnes mõttes ikkagi olen, sest et see on nagu üks mingisugune võimalik valik elus või üks võimalik elutee või mille peale ma olen kunagi fantaseerinud ja siis võib-olla mingis universumis ma ikkagi nagu olen teinud need valikud. Teater tegelebki sellega. Jah. See on äge. Jah. Teatris me ju elame väga mitmeid nagu elusid läbi, kehastame väga mitmeid saatusi ja see on Oled sa kokku lugenud, mitu korda sa oled pidanud lava peal surema? Ühes lavastuses lausa 3 korda ülegi. Vahel on päevi, kus tuleb anda etendusi reas. Kas seal kommentaariumis on ka tekkinud? Palju meil seal vaatajaid üldse on? Jah, ja tegelikult on ju ka nii, et kellaaeg hakkab jõudma sinnamaale, et meil on juba oleme 1 tund ja 7 minutit siin mestelnud. Kas seal kommentaariumis ei ole mõni küsimus tulnud? Siin on neli kohta paar kommentaari ja siis on, et mille eest Vallo hooaja ühes esimeses mängus punase kaardi teenis. Sai paisu tagant välja. Väga hea küsimus. Võtta, mina küsisin seda kohtuniku käest ka peale mängu. Tõde ei selgunud. Õiglus oli. Jah, pean ütlema, et kuidas vastata nüüd, ma ei taha ju ennast kaitsta, et ju ma siis tegin ikkagi määrustepärase, või mitte määrustepärase vea, võtsin vastase 16 kasti joone peal veaga maha, et ta ei pääseks väravat lööma. Kas sa tegid talle? Lõin jalgadesse ja enda jalaga. Enda jalaga ja lõid talle jalgadesse? Aga sa teadsid, et sealt tuleb punane või? Ei teadnud ja see ei olnud minu meelest üldsegi viga. See lihtsalt rahvakeeli sa lõid talle räigelt kossi. Jah, kossi, jah. Aga sa mõtlesid, et õrnalt, aga sa mõtlesid, et kohtunik ei näe.
ja kohtunik nägigi valesti, ta nägi valesti seda olukorda, situatsiooni. Ta tõlgendas minu meelest seda olukorda minu jaoks vääralt. Kas ei olnud 3 aspekti, ei olnud suund vastasel väravale, ei olnud minu viga piisavalt brutaalne ja ei olnud ka temal võimalust lüüa sellest situatsioonist väravat. Nii et mina tõlgendaks seda olukorda, et see oli kui siis kollase kaardi vääriline, aga pigem kahvatu kollane. Ja võib-olla oleks pidanud sealt karistuslöök tulema, aga jah, karistuslöök tuli ja minule tuli punane ja ma vaatasin veel seda punast kaarti veel ka teiselt poolt, et kas see tõesti on punane kaart. Ja läksin väljakult ära ja olin esimese ropsuga nagu püha viha täis, sest et see oli ebaõiglane. Aga siis ma mõtlesin, et selline debüüt siis nüüd Viljandi tuleviku 3. Kas ta karistuslöögist lõi värava ka? Ei löönud. Jumal õigustatud viga. Ja siis Fortuna läheb õigus või jalu. Aga kaart on ikka puna. Kui te teatrit ise iga päev teete, et kui suured teatrihuvilised te ise olete, et vaatate või pigem mängite jalgpalli, teete remonti, ükskõik mida muud? Martin? Mina ei teagi, millal, ma ka käin aeg-ajalt, aga ma eriti ei käi. Ma ei käi teatris. Pole kaua aega käinud. Ma ei tea, ma kuidagi nii palju muid tegemisi on vist või ei ole ka võib-olla piisavalt huvi, aga see ei tähenda muidugi, et ei ole huvi teiste vastu, mida nad teevad ja et ma ei huvituks sellest, mida nad teevad ja kuidas nad teevad, aga mul ei ole jah niimoodi, et kui mul on vaba õhtu, et ma läheksin teatrisse. Et ma sõidaksin Tallinnasse või Tartusse või Rakverre või Pärnu või et ma ei tea. Ma tegelikult kahjuks ei tea väga palju, mida minu kolleegid teevad teistes teatrites. Mina tohutult igatsen taga festivale. Siin jäi iga maikuu on selline kuu, kus kohas Berliinis toimub suur teatrifestival üle Euroopa. Siis Saksa teatri paremik tuleb kokku seal Berliini linna ja mängitakse etendusi. Ja see on tohutult inspireeriv. Ma olen ühe korra käinud seal ja ma väga tahtsin maikuus minna sinna. Et just nagu mingid värsked ideid ja Pargile tahtsid minna? Pargile, jah. Aga tead, kõik nad käivad. Kuule. Juba seal sajandi alguses nad käisid just Saksamaalt. Ja mis mulle väga meeldib ka Edinburghi teatrifestival. Ja nüüd tuleb Balto skandal. Kui võimalust on, ma lähen kindlasti vaatama. Kutsun teisigi. Mida mulle tegelikult meeldis? Mulle meeldis siis, kui mul poiss käis lasteaias, mulle meeldis käia vaadata neid etendusi, mida nad teevad. Need laulukavad ja kõik need muud asjad. Sest et see oli, ma olin kogu aeg, sest et see on nii ettearvamatu, mida nad teevad. Sealt võib, ma ei tea, kust kohast võib see pauk tulla. Aga see on lihtsalt... Nad ei rääkinud, nad laulsid, jah? Ei, nad rääkisid ja laulsid ja nad tegid kõike, ja kõik, kui pidi tantsima minema, siis mina kohe läksin. Mina tulin kohe, et mina võin tantsida küll. Sest see oli nii vahetu. See oli, nii aus. Kuigi, omaks kohmakuses, aga see oli lihtsalt nii äge. Vallo, kuule, ma mõtlen, et boss on püsti tõusnud, ta hakkab lõpetama seda. Ei hakka lõpetama, ma esitan ka küsimuse. Et kui me jätame kõrvale, mis te näete festivalidel, mida teevad kolleegid teistes teatrites, ja tuleme korraks Ugala teatri juurde. Et te ise olete Ugala teatris juba täitsa pikka aega töötanud ja näinud selle aja jooksul nii põnevamaid, pinevamaid, igavamaid aegu. On olnud siin kõikvõimalikud sellised aastad, kus on tulnud teatrimajast välja kolida, töötada asenduspindade peal, on olnud ühtemoodi hooajad, ühtemoodi lavastajad. Et kuidas te praegusel hetkel tänases Ugalas tunnetate, et kas see maja pakub teile
siis seda tööd, mida te tahate teha, mida te armastate või missuguses seisus Ugala teater teie jaoks hetkel on, võrreldes, ma ei tea, kas või möödunud hooaegadega, kus te olete siin tööd teinud? Minu meelest on Ugala praegusel hetkel nagu väga heas seisukorras ja see hetk, kus kohas see paus sisse tuli, on nagu minu meelest sellist ta on väga elust pulbitsev ja nagu väga elav organism, kus väga loominguline õhkkond ja väga hea aeg on praegu, väga kihvtid mõtted on õhus ja väga rikastav on Ugalas hetkel tööd teha ja see ei ole üldse nagu niisugune minu jaoks et see ei ole nagu tühipaljas jutt, vaid see on nagu tõesti nagu see, et kus kohas nagu sellest kohast tahaks nüüd edasi minna ja seda nagu tagasi anda ja seda sünergiat, et nojah. Minu kord? Jah. No mina nüüd olen peaaegu 12 aastat siin vist olnud ja sellest, et ma hakkasin praegu mõtlema, siis kõige ju olulisem on see, et sa pead lihtsalt armastama ja austama seda, mida sa teed. Muidugi on teinekord on huvitavamaid ja on mitte nii huvitavaid asju, mida sa pead lavastused, kus sa pead mängima, aga ennekõike ju on see, et sa pead ikkagi nautima seda hetke, seda paari tundi, mida sul seal lava peal on lavastaja sulle usaldanud. Et muud moodi ma ei saa aru, et seda üldse siin saaks ajada. Aga mis puudutab nagu teatrit kui sellist, siis mina arvan, et sellest hetkest, kui mina sain teadlikuks sellest, mida siin majas nagu tehakse, siis kogu aeg on see asi minu jaoks küll vähemalt arenenud väga huvitavalt ja väga mitmekesiselt ja see praegune repertuaar ka, mis meil on, ma leian, et ikkagi ma ei teagi täpselt, kes see siis olema peaks, kui ta ei leiaks nüüd praegusest repertuaarist midagi, mida vaadata. Et siin on, ei tea, meil on ikkagi ju, meil on muusikalist kuni laste lavastusteni ja kõik, mis vahele jäävad. See on ju suure saali tükid, väikse saali tükid, mis värk on, kõik on. Et sa paned tegelikult tegijana repertuaarile nagu allkirja alla ja see on nagu väga hea. Muidugi ja ma arvan, et ka kõik näitlejad. Aga sellist hetke siis pole olnud, kui teater on teile näidanud ebaõiglaselt punast kaarti? Muidugi on. Kogu aeg näitab. Ainult kodaratesse, aga ma ei jäta õnni. Ma tulen ikka. Istud oma aja ära ja lähed uuesti. Selles mõttes, et nüüd algab nüüd täna on minu etendus ja kella 7 olen mina boss. Tehku see teater, mis ta tahab. Kui teatri kontekstis rääkida, siis millega näiteks millega te nagu õnnestumist või edu või ebaõnnestumist mõõdate? Kas see on sisetunne, on see aplaus, on see publiku naer? Auhinnad, see on ikkagi siis, kui on kuldõunad, siis, kui on teatriaasta auhinnad, ikkagi laias laastus selle pealt ja mina leian, et minul viimased hooajad on suurepärased olnud. Vallo, kuidas sul on? No jaa, ikkagi ma istun Ants Lauteri ja parima meesnäitleja, kõrvalosa, parim, ikkagi kolleegi preemiad, eks ole, mul on mõned linnapreemia, kõrvalosa, siis on ikkagi neid kuldmune ja kõik värke, mul ikka on. Mul on ainult Salme Reek nominatsioon ja siis Kristall King tuli ka üks kord. Oli, jah? Ja aga need on ka olulised. No, aga teaks, palju seda vanust on? 3 minutit, jah. Jah, et on nagu, oled ka ikkagi selles mõttes oma kõrge eas, selles mõttes, et tulebki korjata praegu. Mul ei sobi see, aga no jah. Küpseme veel. Küpseme. See areng on ju kogu aeg, aga
eks ta tegelikult muidugi on sisetunde järgi ja noh, eks ju võib-olla noh, on ikkagi need pilgud või need on ka ju need. Ega peale esietendust ju ei saa ju täit ett, mis asi see on nüüd, mis me seal lava peal tegime. Sa ootad ju kriitikat ka ja see kriitika teinekord on kuidas on, aga ikkagi nii-öelda, kui on sul seal, öeldakse, et 10. etenduseks on lavastus valmis ja kuidas siis publik reageerib, et siis peaks olema nagu see, aga ma ei tea. Jah, et see tunnustus on tõepoolest nagu väga mitmepoolne, et on publik, on kolleegid ja siis ka auhinnad ja siis on väga oluline on see sinu enda nii-öelda kriitiline meel, et sa oled ju enda suhtes kõige kriitilisem, et kui sa suudad ise mingitest oma pusadest mingitel hetkedel võitu saada, et see on ka väga suured nagu hetked. Ei, see on äge lihtsalt on see, et kui sa peale esietendust sul endal sees nagu ära ei sure, vaid see nagu see asi, kõik see tiksub edasi ja siis on see, et jälle teedki mingit muud asja ja järsku tuleb kusagilt mingi kuule, ma võiks seal hoopis midagi siukest proovida või ma võiks seal see asi natuke teistmoodi teha. Et see, ma arvan, et siis on ikkagi laias laastus õnnestumine, kui sul sees see ikkagi see mootor tiksub edasi. Et kujundlikult, kui me oleme Claudiaga arutanud, siis on nagu, et kui vahel need hetked, kus kohas on mingi uks on ees ja võib-olla 3 ust ja sa ei saa nendest ustest nagu läbi ja kuidagi nagu oled selles ruumis ja siis järsku see uks avaneb ja sinu jaoks avaneb nagu täiesti mingi uus maailm. Sellist uue maailma avanemist on ja kui seda toimub protsessis, lavastuses või see toimub üleüldse nagu mingitel hetkedel tees proovi, et need on ägedad hetked, kus sa avastad jälle mingid uued värvid, uued materjalid. No jaa, aga vaata, aga selleks on ka tarvis seda, et sa jõuaksid sinna, sa jõuaksid selle uue materjali, uue tundmise, uue tajumise, uue nägemise ja kõik selle asja juurde, selleks on vaja korralikku nii-öelda sisendit ja impulssi ja nii-öelda seda kuuma rauda, mida teinekord iseendale on väga raske nagu tekitada, seda hüpet, seda siis peab olema väline abi kõigest sellest. Kolleegi siukene võlg ka. Jaa, iseenda ja teiste suhtes olla nõudlik, ainult selle nimel, et paremini ja edasi ja kaugemale. Nii et taome seda rauda siis edasi. Tõmbasid praegu otsad kokku? Ma ei tea. Facebookist tuli ka küsimus teile mõlemale. Lemmikroll karjääri jooksul siis. Aga see, mitte teatris või? Ma olin kunagi Selveris Tibu. Ei, tegelikult küsiti lemmikrolli Ugalas. Jah, aru saada. Ma oleks öeldud isa, aga romantiliselt. No seda on raske defineerida, mis on lemmikroll. Et mul nüüd ühtegi lavastust meelde, kus ma mängin. No läheme seda pidi, kas üldse on mingid lemmikud, või nad on kõik ühtemoodi armsad või nad on kõik ühtemoodi sellised? Ei no kõiki, see ongi see, et kõiki on väga lahe mängida, kõiki on väga tore, ma vaatan siis kaamerasse, et kes seal küsis, et kõiki ongi väga tore teha ja kõik ongi super ägedad, igaüks oma sellises oma toreduses, aga midagi nüüd niimoodi konkreetselt välja tuua, see on jah, see läheb nagu jälle, see on nii raske öelda, see on samamoodi, kuidas tekst pähe jääb, tegelikult ei jäägi. Vallo töödest, mis on? Vallo töödest. Vallo, oota, kus see Vallo üllatas mind? Kus ta üllatas mind? Aga Vallo siis... Mina ütlen, minule väga meeldib üldse, kus kohas Martin praegu oma loometeel on, ta on tõesti nagu väga
viljakal pinnasel praegu, kus kohas ta toimetab. Aga kurat, et see koroona vahele tuli. Sealt oleks tal tulnud, ma ütlen. Või tuli purtsu täis, aga näed, tuli... No mulle väga meeldib sinu see 100-aastases mehes, see Hispaania, see kindral. Franco! Geniaalne, noh. Hakkasin praegu, mul on täiesti pea tühi praegu. Ma ütlesin telefoniga garderoobi, ma mõtlesin, ma oleks guugeldanud praegu, vaatan, kus... Ütle... Vanaema ja see issand jumalas, tegid see väga lahedasti. Aitäh. Ei, aga mul oli mingisugune teine... Ja lisaks on Martin tohutult kihvt lavapartner. Et ta on selles mõttes nagu, mul tuleb üks episood meelde, kus kohas nii-öelda ta oli ka lava kõrval aksis, aga ta ei olnud, aga ta oli riides seekord. Ja siis ma vaatan, mida ta teeb selle, siis ta teeb sulle niimoodi lihtsalt. Ja siis saad aru, nii õige. Võlad lõdvaks, mida sa siin raamid? See on selline professionaalne probleem. Või siis jah, ma olen nii tänulik mingite väikeste õpetussõnadest. Mul oli 30. juubel ja Claudia korraldas mulle üllatus sünnipäeva Lugala teatris. Hästi palju sõpru ja tuttavaid oli üle Eesti kokku tulnud ja kolleege. Ja see oli väga ilus päev ja siis Martin ütles, et ma ütlesin, et ma ei tea, kuidas ma selle õhtuga hakkama saan, kuidas ma jõuan kõigiga olla ja kuidas. Siis ta ütles lihtsalt, et imesta. Jah. Ma tean, üks teine mees ütles mulle samamoodi. Nii on. Nii et... Te olete täna õhtul kasutanud hästi palju, et kõik on positiivne ja kõik on mõnus ja kõik kirgastab ja vaimustab. Esiteks küsimuse hoopis vastupidises suunas. Ja kui me räägime teatrist, mis on see, mis teatris häirib, mis ei anna rahu, mis on vastumeelne, mida tahaks, aga mida millega pärast ei ole? Jaa, ei tea. Sul käib midagi närvidele või? Otseselt mitte, aga mul, kui midagi käib, siis siis ju saab ju seda öelda välja ja ma ei tea, jah, midagi nagu ei käi nagu otseselt nagu närvidele või see on niisugused, selles mõttes inimene ongi ju niisugune rahutu loom, et ega ta kunagi ei ole ju õnnelik või ei suuda olla kogu aeg kõik, mida me tahame, on meist eemal ja enamus asjad, kõik need on kas kaovad uttu või on hetkel olulised ja hiljem pole. Ja et mida tahaks või kõike tahaks, kogu aeg on jama, kogu aeg on ju mingisugune probleem või kogu aeg on midagi valesti või keegi teeb valesti või ise sa tunned valesti või selles mõttes, et need on, millega ei ole rahul. Aga need on sellised momendid lihtsalt. See, et me siin kogu aeg sellist hästi ihihi, ahaha ja hästi positiivselt üritame olla, on tegelikult kõigi meie poolt on siiras, et me olemegi õnnelikud ja toredad inimesed. Aga et muidugi tohutult palju asju käib närvidele. Kogu aeg. Enamus asju valesti kõik. Loomulikult tahaks, et oleks teistmoodi. Et ma ei tea, et mis teatris on, et seda ju keegi ei ütle välja ju, et näed, et ma ei ole selle partneriga rahul või ma ei ole tolle partneriga rahul, see ei ole see koht. Selles mõttes, et kõik ju annavad endast parima ja kõik annavad endast maksimumi või et see lavastaja mulle meeldib rohkem kui see ja selles mõttes, et tuleb, õnneks on vist kuidagi, ma ei tea,
see on lihtsalt see, et tuleb lihtsalt hakkama saada, noh, tuleb ära teha, tuleb ükskõik, mis siis on. Antud oludes on see, et noh, see, mis on, nii on, noh, alati saab paremini. Ja. Praegu ei saa lihtsalt, noh, siis homme võib-olla saan. Ma ei tea, see võib-olla nii lihtne. Iga asi on millegi jaoks hea, vahel on need asjad, katsumused nagu jällegi nagu vajalikud selleks, et sealt nagu koguda midagi. Või saada aru, et nüüd mul oli vaja seda selleks, et õppida, et ma ise niimoodi ei teeks või et ma ise prooviksin kuidagi nagu sellest teistmoodi nagu jagu saada või et noh, ma ei tea, mingid suuremad teemad, et tahaks, et oleks teater kuidagi nagu veel otsesemalt nagu saaks olla ühiskonda muuta või aidata või kuidagi mingit valusamalt mingitele ühiskonna sellistele valusatel teemadel kaasa rääkida või kuidagi nagu maailma paremaks muuta kuidagi, ma ei tea, või tahaks see sama teema, et tahaks kuidagi veel lähemale jõuda, aga kui sul endal vastuseid ole, siis sa otsid seda, aga see rahutus peabki nagu olema sees kogu aeg, et muidu ei saa ju, muidu jääd oma sellesse rahulolusse kinni. Kuule, ma tõin sulle tahtsin küsida midagi. Ei, ma tahtsin sulle kinkida ka midagi. Ma mõtlesin, et kui ma kingin sulle puhastatud, praetud kilu. See kehtib jaanipäevani. No, et see on 170 grammi. Seda peab veel tegema panni peal 1-2 minutit. Siin on see noamärk on ka, kus sa saad selle lahti lõigata. Ma arvan, see on hea. Aitäh sulle, Martin. Mina kui, jah. See ei söö kala või? See on küll. Mul väga maitseb kala. Mõlemad oleme ju tegelikult üksteid kalamehed. Mina väga kirglik kalamees. Põhjaranniku poisid. Jah. Aitäh sulle. Võta heaks. Ma ei tea, kas see on nüüd Läänemeres püütud. Produced in Estonia. Noh, kuule. Siis on küll. Muidugi siin on see pääsukese märk. Pääsukese märk, jah. Omega 3 need. Ei vaba. Pakun poisile ka. Jah. Kuulge, me hakkame vist otsi kokku tõmbama tänaseks õhtuks, aga öelge teie meile, keda teie tahaksite järgmise vestluspaarina näha teie asemel? Nagu päriselt või? Nagu selles mõttes, et noh... Nagu Ugala trupi. Okei. Et mingit Puškin Lermotov ei tule. Kolleeg kohtub kolleegiga. No praegu vist ma saan aru, et naised tegid algust, oli siin ja nüüd olime siis esimesed meeskolleegid siin koos, on ju. Kas varem ei olnud meeskolleegid? Ei ole jõudnud. Ei. Ilon ja Peeter olid esimene. See oli nii-öelda segapaar oli. Te olete esimene nagu meespaar. No, ma ei tea, kes meil siin on näiteks Arne Soro ja... Ma ei tea. Kui paneks Soro mingisuguse mõne naiskolleegiga kokku. Kellega sa, Arne, tahaksid? Kõigiga. Kõigiga, jah? Arne siis kokku... Ma ei tea, Klaudiaga või? Noh. Jah, mul on hea valik. Kuigi ma ei tea, kas ta... ei, ikka. Kui ta jõuab enne sügist ära käia, siis... Meil oli plaan tegelikult tulla Noormetsaga sinna, aga ma ei tea, mis... Teil oli Noormetsaga plaan. Ja Vallo lubab, siis Klaus on super lõus. Aga üks variant on veel, et kui on olnud nagu Peeter ja kõige noorem nais... Siis olla kõige vanem naine. Kes on kõige vanem naine?
ja kõige noorem mees sinna juurde, siis äkki Oskar näiteks on äkki vara. Ei saa veel. Ka variant. Kus sa läksid? Läksin vahepeal ära. see räägib kõik oma minutiga kaupa ära. Aga me täname siis Martiniga ja aitäh, mehed! Noh, loodetavasti umbes nädala pärast või nii jälgige meie sotsiaalmeediat, jälgige meie veebisaiti, me anname teile teada, millal toimub järgmine. Suur tänu, ilusat õhtut!